Zurück in Dark Souls. Ich hab glücklicherweise jetzt da also wieder ein Leuchtfeuer gefunden. Von da startet jetzt meine weitere Reise. Na, das nehmen wir wieder. Schild ist so extrem wichtig, aber der Typ da ist irgendwie. Und ich hab jetzt grad auch nochmal die alte Aufnahme angeschaut von gestern. Und da ist irgendwie beim Hinweis dort gestanden Kopf. Deswegen bin ich jetzt mal super schlau. Nimm den Bogen. Ach, was war denn das? Was ist denn da grad vorbei? Da war doch eindeutig grad was. Komisch. Und schieß auf den Kopf von dem Typen. Das funktioniert wunderbar. Okay. Das bringt schon mal Nüsse. Ja, da was. Na, das bin ich selber wieder. Vorrichtung bewegt sich nicht, also das ist dann schon bezogen auf diese Treppe, aber ich verstehe dann nicht, warum überhaupt der Schalter da ist. So. Jetzt fahr ich wieder ein bisschen Karussell mit dem Ding. Hoff, der Gargoyle ist nicht wieder da. Na, bisher schebert's noch nicht. Das ist schon mal gut. Das müsste diese Kirche, diese Zitadelle sein, wenn mich nicht alles täuscht. Ja, genau. Da waren wir schon. Da geht's nicht weiter. Noch nicht. Jetzt hab ich im Uhrzeigersinn dran, aber ich glaub, das ist eh ziemlich wurscht. Uh, da geht's weiter auf jeden Fall. Na, Blödsinn, da bin ich hergekommen. Da bin ich auf jeden Fall hergekommen. Da oben gangen's weiter. Ach, klar. Genau, und da gangen's jetzt wieder in diese Zitadelle rein. Da bin ich richtig, oh Gott, was ist jetzt da? Da bewegt sich auf jeden Fall was. Was sind das für Typen? Huch. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Super, nicht getroffen, aber Hauptsach schon mal. Ah, dran sie ja schon weg. Brauchst Wunder. Boah, der Wind. Ich halt's nicht aus. Tsching. So. Such's mit Nahkampf. Ah, toll. Kommt jetzt wieder was Größeres. Natürlich kommt da was Größeres bei so einer Treppe. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Seid ihr deppert. Aber das sind, glaub ich, eh diese normalen Bastarde. Ist die Frage, wer da. Ah ja, er kommt. Das passt. Ja, genau. Na, das geht schief. Ich glaab, der zweite bewegt sich. Na, bin mir net sicher. Und der hat dann grad im linken Ohr gehört. Schon geil, mit nur drei Schlägen. Boah. Boah. Und gleich nochmal. Ich hoff, der hinter mir dran. Boah. Das war echt ein kapitaler wieder. Ja, genau. Was mit her? So, servus. Ich hab schon wieder 17.000 Seelen. Oh mein Gott. Ich weiß net, wie viel das ich brauch. Bestimmt nur 20.000 oder so. Kannst ja dann mal wieder ein bissel aufleveln. Servus. Schaust net so erfreut aus. Ah, halt's net so viel aus, das is gut. Boah. 500 für zwei Schläge, das is cool. Oh. Do gangen's weiter. Do gangen's noch nicht weiter, schätze ich mal. Oh Mann. Na, do wart ich noch e bissel. Schauen wir das jetzt erst mal e wenig an da. Vom Licht her ziemlich scheiße grad. Echt sehr ungut. Da is nix. Da geht's. Ja, super. Sind überall so fette Gegner jetzt. Vor dir links. Aha, sehr gut. Is jetzt abgestürzt. Ich meint, der hätt Flügel. Okay, die Blitze sind immer wieder scheiße. So aufgekommen. Boah, geil. Ich weiß noch net, was mit dem Typen da grad passiert is, der da abgestürzt is. Dämonenspeer. Bin schneller. Oh fuck, du bist schneller. Alles zurück. Da geht's net weiter. Okay, die kennen anscheinend net fliegen. Der schaut doch noch einer Tür aus. Noch einem verborgenen Gang, mein ich. Ja. Boah, der Wind. brutal. Gut. Dann gehn mer da um, mach die Tür auf. Kann der was? Na. Lässt sich von dieser Seite nicht öffnen. Nö. Ach herrje. Na gut. Ah, bin ich froh. Da kann ich gar nix mache. Na, zeigt's mir gar nix a. Is das a Bug? Na. Aber das bringt mir aa nix. Kenne mer nochmal um wahrscheinlich. Durch Vorrichtung geschlossen. Vielleicht hat das was mit denen Typen zu tun, ich weiß nicht. Schaut der da irgendwie anders aus da herum? Boah. Grausiges Geräusch. Mann, Mann, Mann. Da geht's nicht weiter. Sching. Sching, sching. Versuch's mit Nahkampf. Ja, ich komm nicht einmal hin. Aber anderer Weg war jetzt nimmer, meines Wissens, weil da fahr ich jetzt wieder ganz auf, da vorn. Das bringt mir aa nicht. Das bringt mir aa nicht weiter. Da bin ich da oben wieder. Damn it. Im Uhrzeigersinn. Schauen wir, vielleicht bewirkt's doch nochmal irgendwas anderes. Nope. Doch, das is was anderes. Spinn ich? Jetzt bin ich wieder oberhalb von der Kathedrale. Okay. Servus. Ja, super. Kommt's jetzt alle daher, oder was? Penner. Ja, da war ich doch schon. Das hab ich schon alles. Aber diese Kiste, da bin ich mir net sicher, ob ich da schon war. Nö, da war ich noch net. Sieht schon echt cool aus. Gefällt mir immer wieder. Rentiert sich das? Ja, aber ich komm trotzdem net wirklich weiter. Das is der Mist. Ich glaab, der von da oben is jetzt runnergegangen. Nee. Ich glaab, jetzt haut's mich bestimmt runner. Ich müsst da um und dann da runner springen, okay. Und dann bin ich genau dort unten bei ungefähr 1000 so Typen. Wobei, dann kann man die da mal schauen. Ach, da gibt's ja auch noch Seelen. Ach so, von dem Typen. Dem Wurfmesser wieder. Die brauch ich eh net. Okay, der greift mich noch nicht an. Immer noch nicht. Komm da net um. Aber da wär e Treppe. Geht's da? Ach, geht's da nochmal uff? Na. Na, aber die andere Treppe hat ja vorher auch net runnergeführt, da diese Seitentreppe, wo ich gestern entlang gegangen bin. Also, wenn ich da jetzt weitergehe, dann steh ich immer vor so einem Stempen. Ah. Das bringt mir rein gar nix. Schau aber trotzdem nochmal runner. Da kann ich ja nur da runner springen. Ja, das wird drum ziemlich gleich ausschauen. Das heißt, vom Boden komm ich dann auch net uff über Treppen. Keine Ahnung. Interessiert mich auch grad net so ganz. Richtung bewegt sich nicht. Okay, da hab ich jetzt alles schon, jetzt jede Ebene abgefahren quasi. Jetzt schauen wir ganz systematisch, wo's hingeht. Ich glaub, jetzt kann man die zum Leuchtfeuer wieder. Okay. So, steigen die schon mal auf, vielleicht ist ja da was anderes. Nö. Also ganz oben komm ich nur in diese Kathedrale rein, ja. Sching. Entgegen dem Uhrzeigersinn. Die Dieser Weg und genau da uff, wo's net weitergeht. Anscheinend. Und untere Eingang von der Kathedrale. Hilft jetzt nix, ich muss das jetzt einfach mal abchecken, dass ich ja nix übersehen hab. Yep, das ist der untere Eingang. Sonst ist da nix, glaub ich. Das ist wieder der untere Eingang von der Kathedrale. Und sonst, das geht ins Leere. Jetzt ist Leuchtfeuer da. Yep. Gut, dann schauen wir, ob ich noch eins runnerkomm. Na, komisch, dass überall die Schalter sind. An den Ein- und Ausgängen, aber man kann's net bedienen. Aber würde vermutlich wenig Sinn machen. Da man dann eh nimmer weiterkommt, so entgegen. Ha, es geht nimmer weiter. Bullshit, Mann. Jetzt geht da nochmal eine. Schau, ob's irgendeinen Aufgang oder so gibt. Werd ich gleich angegriffen, schätze ich mal. Cool. Mit diesem Gemälde war irgendwie was. Aber da hab ich auch nix außergefunden, ob man das da runterreißen kann. Na Jungs, alles klar? Ist da einer? Nö. Vorne ist eine fette Wand. Na, da ist nix. Das muss schon irgendwo noch bei dem großen Tor. Da muss schon noch irgendwo weitergehen. Schätze ich mal. Na. Da muss ich. die da hinkommen. Das probier. Oh, fuck. Ich war ja am Leuchtfeuer, ich hab das jetzt komplett vergessen. Boah. Geile Reichweite. Up. Na super. Ja, genau. So ein Scheiß. Jetzt kommt der zweite. Na. Immer so geheilt. Boah. Du Penner! Boah. Weicht mir der da aus. So. Jetzt wird's persönlich. Servus. Probier's jetzt da herum nochmal, vielleicht is einfach nur ein Bug, der jetzt weg is durchs Leuchtfeuer. Was ich net glaub. Klopf. Damn it. Pfeile brauch ich auch mal wieder ganz dringend. So, den haut's wieder runter mit Sicherheit. Uah. So viel dazu. Komm her. Servus. Komm ich da irgendwo runter? Das gibt's ja net. Da geht der Weg runter. Oh Mann, wie geil. Das is ja cool. Boah! Alter Schwede, hab mich jetzt geschreckt. Holy shit, hab mich jetzt geschreckt. Da is einer. da rechts. Zwo. Oh, fuck. Ah.